Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Idziemy na spotkanie z panem Quinn'em. Nie wiem czy takim panem Quinn'em, ale z Quinn'em. Ładne cytuszki. Okej, no to lecimy. Co my tu mamy? Tu my nic nie mamy. Musimy ze spokojem iść. Do pana Quinn'a. Gdzie? Mam być na aukcji. My men are stretched. Your men are expendable, Mr. Rank. Sold. Business must proceed. Moving on to the next Meantime, item on your tablets. find out who killed my men. That's all. Bidding has opened. We have an opening bid. Mr. Crispin. Any other bids, gentlemen? Tidum. Would you excuse me? Bid was raised. Of course. Our honored guest has arrived. Mr. Quinn, unfortunately I can't stay. Enjoying our little pageant? Final call on this bid. Oh, which one? The one down there. Oh, my associate, Mr. Rank. He's a loyal soldier. Moving on to But the it next is item young. on your tablets. What do you see when you look down there? Bidding has opened. I see. We have an opening bid. Mr. Open Rank to raise. sees it as an auction. He Bid sees was raised. rewards. Another bid received. Experience has taught me not to be manipulated, Any other bids, gentlemen? not to back down. Bids are still open. I don't think the bank's on, Mr. Griffin. Final call on this bid. Final call. Sold. Life has Moving taught on me a to the great next many item things on to your get to where tablets. I am. And luck had nothing to do with any of it. Bidding has opened. Jak to nic wspólnego? We have an opening bid. Final call on this bid. Mr. Crispin, Final call. they don't trust you. I know, we're leaving. Sold. Come here. Moving on to Closer. the next item on your tablets. A tattoo. It's a tracking device beneath the skin. It's also very efficient for business. Bidding has You opened. can scramble its signal. We have an opening bid. That's it? Yeah. Bid was raised. Next item will be offered. I overheard them talking about Crispin. They know something is wrong. You need to get out of here now. Through the basement. Come with me. No, I won't leave my friends. Okay. I'll send help. Nie mam broni i to jest lekko problematyczne. Dobra, okej. Otrzymano jakieś punkty zdolności, 2 punkty. Nie ma żadnej broni tak naprawdę, cholera. Kurde, on mnie zauważy czy nie? All right, gotta get out of here fast. Okej. Udało się. Ajajajajaj, Lucky.
Ciekawe, czy imię to też ci dopasowali, te szczęśliwe. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. Dobra. Mam jakiś pistolet. No, AK-47 się przyda. Tu mam dotrzeć. I'll try the back. Kobieta? To jest kobieta przecież. Aj. Tędy nie przejdę. No dobra, okej. Róbmy to może po cichu, słuchajcie. Myślę, że... robiąc to po cichu, będzie mi się to bardziej opłacało. Hech, hech, hech. Hech, hech, hech. Ale ze mnie śmieszek, nie? No jak jasna cholera. Taki ze mnie śmieszek. Dobra, idziemy stąd. Stop my weapons. Everyone's out to kill me now. Dobra, mamy broń. Lecimy teraz. To chyba wszystko tak naprawdę. Ten system CTOS jest bardzo w tym momencie przydatny, bo mogłem sobie bez problemu tak naprawdę uciec. Wow. Oj. Wow. Okej. No to poszło. Kim ty, człowieku, jesteś? Nie on się ożenił. Dealer. Nie da się go już zastrzelić. No bywa. Trudno. Idziemy dalej. O kurde, no takiej akcji to się nie spodziewałem. Przyznajcie, to było widowiskowe. Oj. O, osłona. No to pierdykło. Pięknie poszło. Pięknie. Dobra, idziemy na osłonę.
to mogę wysadzić. Co za idiota! Zabił się. No to bum. Really? Wow, coś tam chyba wybuchło. Ej, on ma nową broń. Czy mnie się wydawało? O, weźmy ten typ broni. Kurde, to jest shotgun. Nie wiem, czy ja chcę shotguna. Ale myślę, że na razie to, co mam, to mi wystarczy. On tu gdzieś jest. Ja mam może jakiegoś ID-ka? Eyes open, shit's getting real. Yo, find that bitch. Czy on tam podejdzie do tego? Wiedziałem, że tego... Wiedziałem, że tam dojdzie. Wiedziałem. Dobra, ucieknij z tego terenu. No to docieramy, uciekamy. Halo, halo, halo. No nie wierzę, że tu nikogo nie ma, słuchajcie. Dokładnie. Nie chciałem się w to wierzyć, żeby tu nikogo nie było. Zbyt łatwo było. Stay away, just in case. Who's fucking around? Hehe. O. To można A, w dupę. Za późno. Kurde, a tu by tak pięknie poszło ten. Dalej. Co mamy tutaj? Kurde, może z nimi walczyć? Nie wiem, wręcz. No i pięknie. I pięknie. Wake up! Pussy thinks he can hide. He can't hide. No ruszcie. Kurde. Bo więcej nie jestem w stanie zrobić, nie. Chodź tu do tej osłony zbliżeniowej. Ja go trzeba jakoś, kurde, wyeliminować. Dobra, hedzik. Hedzik wszedł. Weszło ładnie. No i pięknie. Egzekutor poszedł w cholerę. Jak to się mówi? Ej, nie mam już? Ups. Ale mam ID zwykły? O, ktoś mnie kocha.
Ups. Oh, shit. He's hit. No. Shit, watch it. Ciekawe, kto do mnie napisał na Messengerze. Ale to tam za chwilę sobie odczytam. No chodźcie tu. Kurczę, albo... Kurde. Nie to. Ups. O w dupę. To mam problem. Dobra, jeszcze tu. Look out, Vince. Flush him out. He ain't ditching us. Chodź tu, durnie jeden. Don't see a damn thing. I look over there. No i pięknie. Czy ja tu mogę bomby wziąć? Jasne. He. He, he, he. He, he, he. No to ładnie. Ale tu gdzieś, kurczę, do góry jest jakiś gościu. Tylko pytanie, gdzie? A tam. Heh. Heh. Ale ładnie. Czy jestem w stanie, nie wiem, coś utworzyć? Na szybko. No nie. Nic, co by mi się mogło przydać. Nic, co by mogło się przydać, więc wychodzimy. Kolejny. What's happening? Yo, find that bitch. Nie wabik. Kurde. Shit, watch it. Naprawdę? Oni mnie nie widzieli mnie? Ups. No zamknij te drzwi. A, co za idiota. Co za idiota. Kurde, a tyle już nad tym siedziałem. Naprawdę znowu to samo. Really? Really? Kurna. Wiecie co? Look out, Vince. Find him and mess him up. We clear? That's fine. Go. Nobody plays unless you find them. Kurde, ale nie poszedł w cholerę. Jakim cudem? Aha, dobra, tak. I... Hech, wybuch. Dobra. Mam ochotę po prostu ich
tutaj zniszczyć tą bronią. Kurde, cicha jest. Aj! Kurde, to ty sobie myślisz, że co? Okej, zróbmy tak. Spróbujmy go albo od tyłu. Kurna mać. Ach, dobra, wiecie co? Zrobimy sobie to w następnym odcinku, bo to już za długo trwa. A ja sobie jeszcze raz na spokojnie przeanalizuję to wszystko i widzimy się w następnym odcinku, więc na razie, cześć, pa pa.